Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barka nda hunkuna cina, barka mo ga iri ka care kubay wane video izo ra. Araŋ ma si dinya nda araŋ wane ɲa fo sina no, Ayuba Al-Mustafa, Zarma Tech Ayuba. Insha Allah, wane hunkuna ka cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga araŋ wane mo vocaley kaŋ wane message kaŋ i samba araŋ se WhatsApp ra. Araŋ ga hin te g'i gorandi kaŋ ga naŋ ba day ni na mo ba barmay, wala binde ni na mo ba zay, wala binde ni na mo taji fo day, insha Allah day, vocaley za ni na WhatsApp feeri no ni ga di i ka ni wane mo tajo ra, wala binde ni WhatsApp tajo ra. Da ba WhatsApp bu no da ni na tuusu, insha Allah day da ni na vocalo feeri a ka goro a ra. Kaŋ se kaŋ wane wo a ga te kaŋ boro ga di ga vocal fooyaŋ kaŋ go WhatsApp, i si ba i ma tuusu. Insha Allah day ni ga di wala binde mo ba ma du masala kayna fo, sohõ vocaley i si bay mate kaŋ i ga te ga du ey koyne. Insha Allah day wo-din se no ni kanda wane wo ga cabe araŋ se. Insha Allah mo wala mo mate kaŋ ni ga hin ga te ga seeti kaŋ ga naŋ waati kulu kaŋ ni na WhatsApp hayo, waati kulu kaŋ vocal yaŋ kaŋ ni ga ba ma tara ga tuusu, waati kulu kaŋ vocaley to ga heure kaŋ cine ni seeti, vocaley ga tuusu ngey boŋ se kaŋ manti nda boro fo ma koy g'i tuusu. Insha Allah day wo-din no iri kanda daŋ araŋ se, a ga tuusu ndo, a ga tuusu bora do, insha Allah day wo-din no iri kanda araŋ se. Amma araŋ ma si dinya nda araŋ ma guna video ganda ga nangu kaŋ yaŋ tun abonné din, araŋ ma kar iri se, araŋ ma zinjiyaŋ haro mo sambu iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ boro fo ni vocal, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ ni na video taji fo dake YouTube borey ga kande araŋ se kaŋ manti nda i ma araŋ no lokaci kulu. Insha Allah day madalla, madalla, iri saabu araŋ se gumo nda ganayaŋ kaŋ araŋ go ga te iri se wane Zarma Tech Ayuba ra. Insha Allah day iri ma koy sintina wane video ra. To, insha Allah day, sanda mate kaŋ iri kande araŋ se, ga cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga araŋ wane vocaley gisi araŋ mobile ra, kaŋ ga naŋ ba araŋ na mo taji day, araŋ na mo taji barmay, da araŋ na WhatsApp feeri, insha Allah day a ga ka araŋ se. Araŋ wane vocaley ga ka, i ga ka day sanda mate kaŋ day WhatsApp go mo zeena ra, ni ga ne hala ba mo zeena ra wane no. Insha Allah day, a ga te day mate kaŋ day Telegram go, mate kaŋ day Telegram wana go. Insha Allah day ni ma si dinya day ni ma guna video ganda ga nangu kaŋ tun abonné din, ni ma kar iri se, ni ma zinjiyaŋ haro mo sambu iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ ni na video taji dake YouTube borey mo ga kande araŋ se kaŋ manti nda i ma araŋ no lokaci kulu. Insha Allah day iri ma koy sintina wane goyo kaŋ iri ka cabe araŋ se. Insha Allah day iri ma furo application kaŋ se i ga ne WhatsApp ra, wala binde iri ma ne fu izo kaŋ se i ga ne WhatsApp ra ya-cine. Insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di nga ne WhatsApp. Da iri ga furo WhatsApp ra ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di a ya wo. Day ni ma guna beene guda-guda ize hinza din kaŋ go beene ne haray caro ga. Da ni na kar ya wo, insha Allah day ni ga di kaŋ ni se nango, hantumay wo kaŋ ni hala ganda wane no kaŋ se i ga ne settings. Insha Allah day da ni furo noodin sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Insha Allah day ni ga di kaŋ ni wane maayo go beene account, day ni ga di chatting. Insha Allah day ni ma furo noodin ihinzanta. Danga account nga ne, danga ni wane lamba, ni wane maayo neeya account. Account mo ne, insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di nango chatting, nangu kaŋ i na message alhaalo te chatting, insha Allah day da ni furo noodin, ni ma furo noodin chatting sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo. Da ni furo noodin, insha Allah day da ni ma candi a ma ka beene ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ga di nango mo i ga daŋ, i kande ni se hala ganda, chatting backup. Chatting backup, insha Allah day da ni furo noodin, chatting backup. Insha Allah day da ni furo noodin, sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo day. Da ni furo ya-cine, insha Allah, sanda mate kaŋ ni di ya wo day. Ni ga di nango i ga kande ni se kaŋ Google account, Google account, insha Allah day sanda mate kaŋ ni go ga di a nango. Ni ga di iri wo iri email go a boŋ. Insha Allah day da ni na kar ya-cine i ga ne ni se ni ma sambu ga daŋ a boŋ email kaŋ ni ga ba, email kaŋ ni ga di bay kaŋ password go ni se, ni si dinya password do. Iri wane video ize sintinay ra, iri cabe araŋ se mate kaŋ araŋ ga te ga email feeri. Insha Allah day da araŋ mana video ize wo-din guna, araŋ ma guna video wane ganda ga nangu kaŋ se i ga ne description din, iri ga video ize wo-din linko gisi araŋ se, araŋ ma koy guna ga feeri email. Araŋ ma email, da araŋ na email feeri, insha Allah day waati kulu kaŋ araŋ na video izo, waati kulu kaŋ araŋ na mo taji barmay, da araŋ na emailo dake a boŋ. Da araŋ na emailo dake mo ba boŋ, insha Allah day, a ga ka, da araŋ na emailo dake mo ba boŋ, da araŋ na araŋ lamba daŋ ka WhatsApp feeri, ni ga di hay maamay no ga ka, zama emailo ra no a ga gaayi. A ga vocaley maamay gaayi no emailo ra, insha Allah day emailo no ga sambu gaayi ni se. Insha Allah day, ni ma kar a boŋ sanda mate kaŋ ni go ga di emailo ya-cine. Insha Allah day da ni na emailo sambu ya-cine sanda mate kaŋ iri na cabe araŋ se wo day, ni ma guna nango ganda, backup over, backup over, insha Allah day, backup over, insha Allah day da ni na kar ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ga di beene i kande ni se wifi, insha Allah day ni ga di kaŋ beene i kande ni se wifi, ni ga di mo nangu kaŋ ay wana go. Ni ga di i kande wifi or cellular. Insha Allah day da ni na dake noodin backup or cellular, insha Allah day wala danga da ni na wifi feeri, wala binde Faransay no ga ne wifi, wala. Iri wo iri si ba Faransay ciina ga boori no, wo-din se, Faransay no ga ne wifi wala. Wifi, insha Allah day, wala binde mo data, wala binde mo data haywa, insha Allah day da ni na feeri, ni danga kaŋ ni se no wifi, wala binde data, wo kulu kaŋ no go feerante, da ni na connecté no wifi ga, a connecté, da ni na connecté no data ga mo, da ni na data feeri mo no a connecté. Amma da ni dake beene wana no boŋ fayda hinne, nga kala wifi hinne no a ga sambu konda. Wi-Fi hinne no a ga goy nd'a. Day ni ma dake ganda wana boŋ, sanda mate kaŋ ni go ga di a cine. Inshallah day, da ni na dake ganda wana boŋ, sanda mate kaŋ ni go ga di a cine. Day ni ma cancel, ni ma gorandi, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di a cine. Inshallah da ni na gorandi ya wo, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Ni ga di ganda, nango, ni ga di nango, danga nangu kaŋ i hantum back up to Google Drive. Back up to Google Drive, inshallah day, araŋ ga bay kaŋ Google Drive wo da boro na hay fo gisi no-din. Waati kulu kaŋ ni na ni email feeri no, i kande jine, i ma me gisi ni se no-din. Application kaŋ se i ne Google Drive, inshallah day, sanda mate kaŋ araŋ go ga di a cine. Inshallah day, sanda mate kaŋ araŋ gonda application wo, hay kulu kaŋ ni daŋ a ra no, waati kulu kaŋ ni na mobile barmay no, za ni na email feeri no, i kande ni se a ra. Inshallah day, ni ga di mo wo-din duma nga ni se back up to Google Drive, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di a cine, da ni furo a ra cine. Inshallah day, ni ga di nango kaŋ iri wana go daily. Inshallah waati kulu kaŋ iri chat ga ban, han kulu iri ga hin ka ga gorandi, ka ga daŋ kaŋ ga naŋ a ma goro. Nango danga, ni ga di nango week. Weekly, inshallah day, nango danga semaine kulu, jirbi iyye kulu iri ga hin ka ga daŋ, a ma goro hay wo ra. Nango mo danga handu kulu, handu kulu ni ga hin ka ga daŋ a ma goro. Inshallah day, ay wo ga ni no saawara kaŋ ni ma sambu danga jirbi kulu, zama a ga hin ga te kaŋ handu hala hino hando ga ka. Hala hino hando ga ka no a ga hin ga te kaŋ ni du ni chatey din ma a me. Wo-din se ni ma sambu day jirbi kulu, ni ga hin ka gorandi. Wo-din se no ba ni day ni hay fo du ni mobile boro fo na sambu wala binde mobile tuusu nga, hay fooyaŋ tuusu nga boŋ se. A ga te kaŋ jirbi folloŋ wane day no ni ga jaŋ. Jirbi folloŋ chat day no ni ga jaŋ. Inshallah day da ni ma kar no-din sanda, inshallah day da ni ma gorandi, ni ma cancel ni boŋ kar. Inshallah day da ni na kar din nga ne a na sambu. To, waati kulu kaŋ ni na bukaata te ni se, da ni ga di nango, da ni ka ni ma dakeyaŋo boŋ, ni ga di nango, nangu kaŋ sayo go, nangu kaŋ i hantum back up. Inshallah day da ni na boŋ kar wo, ni ga di a konda ganda, ni di wala? Nga no a kande nango kaŋ se bukaaley mana ba gumo se. Inshallah day ni ga di a go ga gorandi Google Drive. Inshallah day ni ga di nga no a go ga gorandi, a go ga gorandi se a ra. Ni ga di kaŋ nango a go ga continue nda du 22. Inshallah day ni ga di sohõ a go ga koy 99, 90 suuru, 90 sohõ, inshallah day, 91. Iri ma batu day kayna sohõ a ga ban. To, inshallah day ni ga di nga no a to 100. Inshallah day sohõ iri bukaaley ma me sohõ waati kulu kaŋ ni na WhatsApp barmay, waati kulu kaŋ ni na mobile barmay. Da ni na mobile wane barmay ga sambu mobile taji, wala inshallah ba day a te day iri wane mobile wane go, da iri ga ba iri ma konda WhatsApp nangu fo haray da ni na email ni dake ay mobile boŋ. Da ni na feeri a kande se bukaaley ma me sanda mate kaŋ day a go bukaaley da groupey da hayey ma me mate kaŋ day a go jin-jina wane mobile ra. Wo-din yaadin no i kande a se sanda mate kaŋ day ni go ga di a ya-cine. Sanda day mate kaŋ ni go ga di kaŋ da ni furo WhatsApp ra, a ga kande araŋ se. Yaadin no da ni na mobile barmay mo da ni furo a ga kande araŋ se sanda mate kaŋ ni ga di Telegram wana go. Inshallah da Telegram waati kulu, ya ga bay kaŋ waati kulu kaŋ ni na mobile barmay no, barmay yaŋ kulu kaŋ duma ni te ni mobile se, za ni lamba daŋ ga feeri no ni ga di kaŋ hayey ma me, chatey ma me, hay kulu kaŋ go te no go no-din. Hay ma me no go no-din ni si di a. To, inshallah wane mo yaadin no. Ngey di kaŋ da iri furo, inshallah day da iri furo mo duma day no a cabe iri se ya wo da zanga mate kaŋ ni go ga di ya wo, a si hay fo cabe iri se kaŋ manti nda yaadin. Amma waati kulu kaŋ day ni chat ga ban, da ni ga ba ni ma koy, da ni ga ba ni ma gorandi, ni ma dake banko ga, inshallah day da ni furo chat din, sanda mate kaŋ day ni di iri jin ga furo din. Inshallah day da ni ma kar back up, back up, inshallah day da ni na kar wo-din, a ga kande a ga sambu ni se. A ga sambu gaayi ni se waati kulu kaŋ ni na WhatsApp feeri, inshallah day ni na tabbat kaŋ a ga kande ni se. To, madalla, madalla, iri saabu araŋ se da gumo da ganayo kaŋ araŋ te da Zarma Tech Ayuba. Inshallah day araŋ ma si dinya mo araŋ ma guna video a ganda ga no kaŋ hantum abonné, araŋ ma kar iri se, araŋ ma zinjiyaŋ haro sambu iri se. Araŋ ma zinjiyaŋ haro sambu iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video taji dake YouTube borey mo kande araŋ se kaŋ manti nda i ma lokaci kulu. Inshallah day ni ma si dinya, ni ma sambu ni ɲa fo se ngey mo ma du ga di ga waani ga dondon. Inshallah day ni ma sambu, ni ma share ni ɲa fo se sanda mate kaŋ ni go ga di. Inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di nango hayo wo kaŋ i dake share no, kaŋ hantum share wala da ni na kar a cine. A ga cabe ni se kaŋ da ni na kar a cine, inshallah day. A ga cabe misali Facebook no ni ma sambu wala TikTok. Inshallah day a kande ay ma me no da a kande se like yaŋ, Facebook yaŋ da VidMate yaŋ ma me a kande araŋ se no-din Ayoba. Inshallah day a kande ni se i ma me no-din, a kande ni se Instagram, Telegram yaŋ ma me a kande ni se no-din, hala email mo no ni ga ba ni ma samba. Inshallah day a kande ni se no-din. Da help mo no ni ba ni ma samba, a kande araŋ se noodin, inshallah day sanda mate kaŋ iri ci araŋ se da. Day ni ma samba ni ɲa fo sinay se, nangu kulu kaŋ cine no ni ga ba ni ma samba i se, da WhatsApp no, da nangu kulu kaŋ no. Da ni ga ba mo ni ma koy nda nangu fo copy, inshallah day ni ma copy linko no, inshallah day. Nango no iri ga ne iri se, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kala iri ma care kubay iri wane video fo ra.